Tsis yuav tus tas no. Tsom saud tuaj, tsom no. Me no, xav quav li los quav thiab na. Kuv twb hais rau yawg tias yog koj tsis quav no mas qhov no txawm tsawg, yog koj quav no ces qhov no ntau lawm no. Yog quav ces quav ces quav thiab. Twb tias nyob ntawm cov xyab na has. Yog tsis quav no twb tsis paub txog thiab. Lam txog lub los tij. Quav nrab no, quav nrab thiaj paub. Ib tug khav taab, ib siab los ib xees thiab khav taab na. 95. Koj noog los? Tus npuj nyob hauv tsev, puab hauv xwb yuav nqa. Yim koj cov laib tau laib ntau kawg. Laib xuab moos. Quav tsawg, qhov no no quav tsawg daim. Txhua no tas ces muab no tshem tus pas tas. Txaug sib txuas tod, txav neej txav tig. Yog yus tseg ces tau tus kwj ntawd dav. Nws tau txiaj xwb, ntxheb xwb, ntxheb xwb. Muaj cov ntxheb no, ntxheb no. Txog kom zoo ib yam nkaus ne. Ntxeev dab xeeb txam mus, lub no ntxeev tig nrhab no. Nco qab zoo thiab. Ua ntxeev mus ntxeev los ces muab no tig sab no na. Txog ob mus no qhov ho xub pub sib. Ib thaum saib tom no ntxiv na. Pem tas thiab, pem yog yus dag zog tawm xwb yog. Tab sis thaub yuav mus pem no. Thaub mus pem, kuv nyob nram no. Nej yuav tau nyob nram no na, nej yuav tau pab hnub no lawm. Kuv mus nraud pem ces tsis tau los pab lawv nram no ne, tsis tau pab kwv tij nram no li. Tau kab peb thaum no kom loj sib loj nkaus. Txog peb thaum. Tsib leeg txiaj no, twb tsis paub thiab. Ua tau peb leeg ces ntxiv ob leeg rau sab tom, ntxiv ob leeg rau sab tom no ntxiv. Ua qhov no ne, kawm wb ces ib qho a. Ua niam tus xwb. Ua niam. Txiav kom tau li tsib lub txiaj no, ib ob peb plaub tsib rau lub yuav los no. Tau ces mas txiav. Nyob saum qhov no siab siab no mas ntawd laim ua tsev me dog dig los ib xyoos pawv. Tus txiaj na, tsib lub txiaj na. Muab tus pas tav no tas li no yom. Tav no, tav li no yom. Txog qhab vim this txiav na. Txiav qhov lub nrab, txiav tus lub nrab. Peb tug tod, ob tug tod. Koj ces tsis poob xwb a. Koj twb yog tso tus ko pem no, tso tus ko nyob pem no. Txiav tus lub nrab puas yog? Txiav qhov no kom tag nrho na, muab kuav kom tag nrho no. Ua tsib lub txiaj ces txiav lub txiaj lub nrab ces tseg ob lub txiaj tom ntug. Ntau tsawv koj thiaj tsis tu. Txiav tho lub qhov na. Qhov yuav tsib tus pas. Yuav tsis tau mas tim no, tim no mas yog nej tsis nkag siab thiab tau tiav dua ces tsis tau los. Yeej tsis nkag siab tiav dua los. Peb tus tsis nco qab qhov no, peb los faib nruab nrab no. Qhov no nco zoo qhov xwb na. Qhov nruab nrab no yus tau suav kom sib sib txim los yog pab mas xwb na. No tas ces txo qhov no poob nre no ces los txo qhov no yog tsis phab no kuv cov. Yeej phab kom muab nruab nrab ces thaum muab ntawd kuav hauv ces nruab nrab ces muab ib qho tig sab no ib qho tig sab hauv kom nqa tau ntshua ntawd. Ces muab ib txoj hlua coj los khi ntawm cov qhov tho lub qhov ntawd no. Qhov no ntawm lub qhov na. Tseg qhov no kom ntau zog yog tias kuj tsis ntuag no. Thib no yuav txiav tej los no. Txiav koj ces txiav no, qhov no, ces nws tau lub no ntsej no koj ces txiav lub kab no tuav lawm, ces qhov no ces txiav qhov no. Thib no tib txiav na. Ces muab tus ntxheb txiav thiab. Ntxheb no tsis pom da pom zoo nkauj xwb yog ntxheb no. Sab nrad los hauv lawm. Sab nrad nyob ze. Txiav rau cov ntug npab no yom. No ntawd me, ntawd zoo tiag mas zoo nkauj mas. Muab yim ntug zoo. Txiav ntawd plam tom, txiav nrad plam lub tswb nrad. Yog yus yam ntawd zoo no yus nyob li tom ntug tod yus ua kom zoo nkauj no tsis muaj leej twg ua kom zoo nkauj los. Peb tsis txawj, tsis tuag lawm mas ua kom zoo nkauj. Txiav nyuj txiav nees txiav qaib txiav npua rau hos. Tab sis kab tias lawv cov thaub tsis leb tag tim seb ib puas rau caum lab los ib puas caum lab no yuav tso. Ib puas tawm no na. Koj ne lam ntxiv kom zoo nkauj xwb tsis kom ua lais rau xwb los? Ua ntxheb ua lais thiab no. Lub ntxheb lub ntxheb. Koj txawj cas ua ntawd. Ua ntxheb thiab tig muab quav. Quav rov qab txog ib lwm puas yog? Tuaj koj. Tag sab ntawd ces pauv rau sab no. Ua ib yam sab tod xwb na. Sab ntawd nws txiav zim los sab tom no. Txiav. Ntawd loj zoo thiab mas lub nrab loj zoo. Yog ntawd loj mas yeej ua loj loj li. Cov no tseem loj zog no mas thiaj khov. Tab sis tej ntawd me xwb ces luaj li ntawd yeej khov. Ntse kawg sis luv. Ntse tab sis luv. Txiav rau tsis ncaj, ces ib sij yuav luv. Nram ko ces txiav tag tsis muaj yim. Muab txo kom tas li cov luv mas me luv. Ntxiv xwb, thaum koj ib txo wb qhov xyaum, wb twb ntxiv ib zaug, ntxiv ib zaug tiag. Thaum peb nyob tiaj nqeeb ntawd ces ntuj kawg xub teb kawg xub ntoos lawm. Tau yim zoo zoo los sab tod, ua kom zoo nkauj. Txog lais no. Ua npuv hias ces lwm zaus paub thiab. Ua npuv hias xwb, lwm zaus ces thiaj paub tias ub qhov no yog qhov zaum ib ntag. Yus ua tsi xij ua tsis yog ib zaug mas qhov ntawd ib zaug mas yus nco nco tsis nco qab thiab. Tej no ces yus tsis ua ib txwm ces txauj li ntawd thiab, tab sis mas nws zaum ua no ua no ces yus ua raws ntawd xwb ces yus thiaj tsis nco qab na. Cov ntawv no tas twb txaug tau cov niag ntawv es qhov koob hmoov ntawd thiab ho, tshuav ntawv qhov koob hmoov ntawd thiab. Nws kuj txiav txawv cov no thiab ne, ntawd no. Peb dab Txooj Yaj niag tuaj tuaj tod na, ntawd twb pab cov no mas nws loib keej kawg. Tshuav niag me me peb ib chim thaum ib leeg ib ntshua ib leeg ib ntshua cov ntawd na. Kuv tsis paub xyov txaug cas peb txaug kuv yeej li no xwb na. Ib yam no thiab. Cov ntawd los yeej cov no, cov no los yeej cov no tib hom. Txaug no ces tiav no. Peb tub txiaj tiav. Kuj yooj yim thiab yom. Yeej ntsia los ua na. Yeej ntsia los ua xwb os. Yog li no, muaj qhov yuav siv no mas ua ntej ib ob hnub ntawd mas yuav ob daig los xaus. Luaj. Tas lawm no. Koj txaug ib ntshua tas ces rov txaug ib ntshua tom qab zaum peb, zaum ob zaum peb mus tau li. Tau li mas. Ib lwm xwb. Tau no, ua tau tiag no na. Loj loj mas, cov no mas yog koj txaug, yog ntawv loj yog ua yog muaj ib tiag ntxiv no ces koj txaug. Npub hias xwb. Nqa lub dab no mus rau pov qub rau, muab rau muab daim.